Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí onorar bái Akter Hossain. Aziya onorar muntu uggwá software loi aiccí, software or nam óilde Learn Rohingya Language. Learn Rohingya Language app hoódde íba uggwá beci simple app. Simple app mane íbar mazé only tinnwá category asé. Tinnwá category ín óilde consonant, vowel ar numerals. Toi ére ziín horof ókkol asé, horof ín onora zodi uggwá thaas dóro dóile horof ín onora yián onora hoiba. Toi first basic hísabe onora software baade zodi lela goró dóile for next zaire onora nize baade fori fariba, zene ki añára Arobir mazé fori fari, alif ba, ín zodi zani dóile alif ba do zai zobor. Ín zani dóile añára gura siyara fori fari, gura nurani kaida fori fari, endilla gura Kuran Córif fori fari. Yá endilla añárar Hanafi zubanor zobor zer, ín baade horof ín zodi zani dóile añára mumkin nize baade nizor zuban, Rohingya zuban loi hotá hoi faijjum. Toi Rohingya zuban hoódde ére, ki hoódde, Rohingya zubanor mazé añárattú tin sair dhoilla leká mazé leké Rohingya zubanoré. Toi sair dhoilla, fañs dhoilla beggín no lekíyore añí ére uggwá Hanafi script hoódde, ziba Moulana Hanif sábe banaiyé de uggwá font, script asé. Toi íbare estemal goijjí íbar mazé. Kiyólla buli hoilé añára zodi oinno uggwá zodi script ore zodi añára zodi lekí dóile, zene ki English loi lekí de uggwá asé, te baade Arobi loi uggwá lekí de asé. Toi ín zodi gorí dóile añárar ekkán identity ziyán asé, identity mane ziyán añára Rohingya buli hoiyé de identity, Rohingya ekkán forisoy hoiyé ziyán asé, forisoy ín dehá no zar. Hanafi script or mazé keén dehá zar buli hoilé, Hanafi script hoódde íba Arabic ziín horof ókkol asé, horof ínottú banai giyé de uggwá script, ziba Moulana Hanif sábe banaiyé. Toi Rohingya zuban hoódde íba yar age accíl buli hoiyére añára fúinnilam de cóñço hálor lóti hoiyére, honódin no dekí. Te aziya incállah dua añárar ziba Hanafi script asé, íba Unicode version ói giyé goi already. Toi age fore zaire íbar keyboard tibord beggín banaiyum incállah. Toi onora dua goríba, ar ze ziba language app ziba añí banaiyí, íbare beggínor hañsé foóñsai diba. Te foóñsai diba de kiyólla buli hoilé, añára ziba uggwá language, ziba zatiyo forisoy, zatilla buli ekkán identity, ekkán forisoy. Te ei forisoy yíanore, mane, mumikká loi zaibólla buli beggínottú zimma asé. Toi añí acá gorí de bái, onora fottí, ze añár video ze ze sór beggíne fottí zone share goríba, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.